Keboidet arat aphan mesen ahem padolong nang pu mathasi sorkar pen PMAY-U ahem rat aphan piponlo. Bonta penang an adim along ke ahem kekim nangji ateng lapen kipi kapajir nangji ateng pen kipiponpedet ajok kedamtang Matijong niphai 1 arni USUKA asong pen Town and Country Planning Deputy Director along pinpur alo kapajirdam. Langhin Municipal Board pen Langhin rongsopi along keduk kelak arat aphan kepanongpon PMAY-U ahemso kekim kerang aron re lapen kechokche kethepik aphuthak prapjin pen CBI ketarlip padopon nangji pura kedamtang niphai 1 arni USUKA tiripi amei pen Town and Country Planning Deputy Director arideng pinpur alo pajirdam. Bangso pinpur alo kepajirdam ahut pinpur alo along kejongpon ke Langhin Municipal Board pen Langhin rongsopi along keduk kelak arat aphan kepanongpon PMAY-U ahemso kekim kerang aron re thepik. PMAY-U guidelines ateng pen sai klemklepin lapen hapu guidelines ateng ke contractor amatsi ave. Seta contractor atumsi beneficiaries atum aphan withdrawal form along signature mate ridak papi bor-idatsi bank along tangka withdraw det titi. Lapen laso along Municipal Board chokamar atum ta thedung kacherapdun do. Lasi bangso aphuthak CBI ketarlip padoponsi adai kedovek atum aphan sodak akangsai piponvek nangji puta pinpur alo along kejong padodunsi USUKA tiripi amei ameiphu Bibison Teron, kongchunbang Jintu Hazarika atum pen Town and Country Planning Deputy Director arideng pinpur alo pajirdam. Langhin মিউনিচিপাল বৰ্ডৰ এগেইনষ্টে বিভিন্ন ধৰণৰ অভিযোগ আমি উত্থাপন কৰি আহিছিলোঁ, যোনটো PMYU, যোনটো প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা, যোনটো ঘৰ নিৰ্মাণত বিভিন্ন ধৰণৰ কেলেংকাৰী হোৱাৰ আমি বাৰম্বাৰ অভিযোগ কৰি থকাৰ পিছতো আজি আমি ডিফুৰ ডেপুটি ডাইৰেক্টৰ, যিহেতু এই প্ৰজেক্টটোৰ ডাইৰেক্টৰ হিচাপে, project mission director হিচাপে তেওঁ গোটেই এই প্ৰজেক্টখিনি চাই নিৰীক্ষণ কৰে, সেইকাৰণে আজি তেওঁক আজি এখন আমি দাবী এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ। ইমিডিয়েটলি তদন্ত হ'ব লাগে বুলি আমি তেওঁলোকক জনাওঁ। আৰু যদি অনাগত দিনত যদি ইমিডিয়েটলি যদি তদন্ত নহয়, তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত আমি হাই অথৰিটিলৈ যাবলৈ বা গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ আমি ব্যৱস্থা লৈ যাম বুলি তেওঁক আজি আমাৰ ধৰণৰ পৰা সম্পূৰ্ণ তেওঁক কোৱা হৈছে। Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.